Yes, akpe Everlove TV once again míeva do ɖe aƒlawo le gaƒoƒoea me. Nu ke dzɔdzɔ ge le aƒlawo egba. Eh, Tɔgbi Fitie nye ame yi ke le eƒe 25th anniversary tɔxɛ aɖe ɖum yi ke nye 25th anniversary yi ke nye Tɔgbi Adjongaga Amenya Fiti enye yi ke nye efia gã le aƒlawo ŋutɔ ma. Enye Godigbezã yi ke nye festival tɔxɛ yi ke nye 2022 ƒe azã tɔxɛ ya. Egba ye nye ŋkeke ke wo azã ya tɔxɛ ya launch le aƒlawo le efia efiasa me tɔxɛ ya me. Akpa Míele afi ya yi ke mía agbagba dze ge bena ta nu sia nu yi ke dzi dzim le afi ya gbaa, míakɔe akɔ vɛ na mi ale yi ke mi. Dze agbagba subscribe to Everlove TV. Ne ne subscribe to Everlove TV enu sia nu yiwo ke míawɔ le ŋu míaƒe wɔnawo ɖe sia ɖe ma, enye nu yi ke aɖo gbɔwò. Everlove TV, míeva do ɖe aƒlawo le gaƒoƒoa me. Akpe, míyi ne míakpɔ nu yiwo ke dzi yim ɖa. Amenya adzɔŋgaga daxo age ɖe mía dome vɔ atsyɔ̃ɖoɖo ma me. Aƒetɔ Abezo ye wodzim le ŋgɔ afii. Aƒetɔ Abezo ye wodzim le ŋgɔ afii. Xɔɖela ƒo miawoe, xɔɖela ƒo miawoe, kpokli dukɔe, xɔɖela ƒo miawo hã. Xɔɖela ƒo miawoe, xɔɖela ƒo miawoe, ƒlawu dukɔe, xɔɖela ƒo miawo hã. Exɔɖela ƒo miawoe, exɔɖela ƒo miawoe, kpokli dukɔe, xɔɖela ƒo miawo hã. Exɔɖela ƒo miawoe, exɔɖela ƒo miawoe, ƒlawu dukɔe, xɔɖela ƒo miawo hã. Ganye ƒe su be dzidzime. Esisi blisi kpɔ dege. Adzongaga. Daxo ekpɔ. Ƒlawo be tenuvi. Fiti masemase wɔ dzeŋe. Efi nɔ ƒe gbɔ megblɔ ƒe nya o. Ekpe ma dzobo le agba me. Adzagu dum bɛ. Anyigba meɖua nu dɔme gblẽ nɛ o. Adzongaga. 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 Daho ƒonu. Ƒlawo be daho ƒonu. Kpokliwo be daho. Viwo le to dzi. Tɔbigã ƒonu.